Tagajärjed on väga tõsised. Kui ma lähiajal Kremlisse ei jõua ja ei esine otse-eetris teie kõrval, pöörab armee oma relvad Kremli vastu. Käimas on väga tõsine tapadall ja see pole üldse nali. Ja ärge hakake meid siin survestama, et Boris Tšeslavovitš korraldab protsessi selleks, et meid sõtta tõmmata. Kuulake, me oleme Venemaa presidendiga 1000 korda seda teemat arutanud. Kuidas siis sõdida ukrainlaste vastu? Ukraina jätkuvate massiivsete rünnakute taustal Venemaa territooriumi sügavusse on Venemaa Föderatsiooni relvajõududes puhkenud tõeline mäss. Vene sõdurid on väidetavalt valmis pöörama kahurid ja tormama Moskvasse, nagu omal ajal üritas teha Jevgeni Prigožin. Veebis on levinud ühe Vene Föderatsiooni relvajõudude sõjaväelase videopöördumine, kus ta väidab, et edastab vaid sõnumi Kaitseministeeriumi ja Vene armee kõrgemalt juhtkonnalt. Ja kui talle ei korraldata kohtumist Vladimir Putiniga, siis see Svošnik koos oma kaaslastega liigub Moskvasse. Tõepoolest, rahulolevatus venelaste seas kasvab. Eelkõige kütusekriis Venemaal jätkab laienemist ning nii ametlikud kui ka mitteametlikud kütusemüügi piirangud on juba fikseeritud vähemalt 83 Venemaa Föderatsiooni piirkonnas ja ka okupeeritud Ukraina aladel. Samal ajal teatas Volodõmõr Zelenski, et Ukraina julgeolekuteenistus alustab 40 päevast operatsiooni, mille eesmärk on mõjutada Venemaad sõja lõpetamiseks. Asi on selles, et SBU alustab 40 päeva kestvaid massiivseid lööke Venemaa vastu. Samal ajal valmistuvad Põhja-Atlandi alliansi riigid heaks kiitma 70 miljardi euro suurust sõjalist abi Ukrainale 7. ja 8. juulil Ankaras. Arvestades seda raha, on Ukraina kaitsekulutuste kogusumma, nii sisemised kui ka välised, ligikaudu võrdne Venemaa selle aasta sõjalise eelarvega. Samal ajal ehitatakse Valgevenes venelaste mõjul sõjalist infrastruktuuri Ukraina piiri lähedal. Zelenski teatas, et Minskile on juba edastatud signaalid, et see tuleb lõpetada. Siiski üritab Valgevene provotseerida ukrainlasi minema piirialade metsadesse, mis seal miinidega kaetud. Valgevene piirivalvekomitee teatas, et on valmis tagama Ukraina elanikele lihtsustatud pääsu Valgevene metsadesse, väidetavalt seente ja marjade korjamiseks. Kuid see võib muutuda vaid inimkilbiks sõjaliste provokatsioonide jaoks. Aga äkki nõudis Valgevene diktaator Aleksandr Lukašenka avalikult Kremlilt, et Valgevenet ei tõmmataks sõtta ja tunnistas esimest korda avalikult, et Putin tõepoolest sunnib teda selleks. Minu nimi on Aleksei Petši, arutame viimaseid uudiseid. Aga enne kui alustame, palun tellige see kanal, pange videole like ja kirjutage selle video alla oma kommentaar. Alustame kõige kuumemast uudisest. Internetis on levima hakanud ühe Vene SVOs osaleja videopöördumine, kus ta pöördub otse Vladimir Putini poole ja väidab, et Vene okupandid valmistavad ette tõelist sõjalist mässu. Juba esimese 4 tunni jooksul pärast avaldamist kogus see video Instagramis üle 3,5 miljoni vaatamise ning üle 125 000 meeldimise. Videos väidab Vene okupant, kes on kaetud medalitega, et 24. ja 25. juunil kohtusid temaga väidetavalt ametnikud, sealhulgas ka Venemaa Föderatsiooni Kaitseministeeriumi ja teiste jõustruktuuride kõrged ametnikud. Tema sõnul andsid nad talle edasi sõnumi Venemaa presidendile, tsiteerin. Kui ta ei anna mulle otse-eetris audientsi, räägin ma kogu tõe sellest, mis praegu meie riigis toimub. Samas ei täpsustanud see Vene okupant, miks just tema valiti selle missiooni jaoks Venemaa Kaitseministeeriumi ametnike poolt. 25. juuni 2026 aastal. Täna käis külas rahvateenrite esindaja. Eile kohtusid minuga inimesed, kes on kõrged ametnikud Kaitseministeeriumist ja jõustruktuuridest. Ja nad edastasid sõnumi Vladimir Vladimirovitš Putinile. Et kui ta ei anna audientsi. Otse-eetris räägin ma kogu tõe sellest, mis meie riigis praegu toimub.
praegu istuvad kümned, sajad, tuhanded meie sõdurid kartserites karistatud oma ülemate poolt. Nad istuvad, mädanevad, neid piinatakse ja neile tehakse vägivalda, niinimetatud Gestapo poolt. Selle eest, et nad keeldusid täitmas rumalaid enesetapjalikke käske. Selle eest, et nad keeldusid vabadust loovutamast. Need on rahalised vahendid. Ja lõpuks nullitakse nad ära, teadmata kadunuks. Vladimir Vladimirovitš, pöörake sellele tähelepanu. Kutsuge mind enda juurde. Tagajärjed saavad olema väga tõsised. Kui ma lähiaja Kremlisse ei tule ja otse-eetris ei esine, pöörab armee teie kõrval oma relvad Kremli vastu. Ma edastan ainult sõnumi. Mul on kõik. Lõpuks sai teatavaks, et sellel videol on Aleksander Lunin, kes on sõjaväelane Venemaa Föderatsiooni Voroneži oblastist, kes osales sissetungis Ukrainasse ja peab blogi Instagramis ning teistel platvormidel. Teises videos ütleb seesama okupant Lunin, et see ei ole bluff, ärge arvake nii. Ja kui temaga või tema perega midagi juhtub, siis tsiteerin, see on signaal tegutsemise alustamiseks. Kes tema juurde väidetavalt tuli ja Putini jaoks sõnumi erastas, sellest blogija muidugi ei rääkinud, kuid ütles, et on valmis sellest rääkima ainult president Putinile ja ainult otse eetris. Aga millest ta tahab Putiniga rääkida? Kes ta ise on ja kes temaga väidetavalt Vene Föderatsiooni kaitseministeeriumist rääkis, sellest ta ei rääkinud. Mu sõbrad, on tulemas väga tõsine tapatalv ja see pole üldse nali. Kui Vladimir Vladimirovitš nüüd ilmutab tainet mõistust, reageerib sõjaväelaste, jõustruktuuride ja nende inimeste sõnumitele, kes eile minu juurde tulid, Siis saab seda vältida. Kui ei. ma arvan, et riigis tuleb selline kaos, mida pole kunagi varem olnud. Sest välisvaenlane ei maga, ta näeb seda kõike. Ja loomulikult kasutab ta seda kõike oma eesmärkidel ära. Kui poisid, kes praegu on eesliinil, Jätavad oma positsioonid maha. Meie riik kukub kokku. te peate mõistma kõige tähtsamat. Meil ei ole enam kuhugi taganeda. Ma olen kogu oma elu mängu pannud. Ma ei ole vastupanu liider. Mina olen see, keda kuulas Vladimir Vladimirovitš. Ja siin tahan ma märkida, et see kõik näeb välja nagu hullunud Vene okupandi katse endale tähelepanu tõmmata, mitte midagi enamat. Tema pöördumine ilmus ju täpselt Wagneri erasõjaväe mässu aastapäeval 2023 aastal. Tuletan meelde, et 23. ja 24. juunil 2023 aastal korraldasid Jevgeni Prigožini võitlejad relvastatud marssi Moskva suunas. See algas siis selle sõjafirma omaniku Jevgeni Prigožini avaldustega, mis olid suunatud Venemaa Föderatsiooni kaitseministeeriumi vastu ja mida Venemaa võimud pidasid mässukatseks. Ja Prigožin viis samuti oma võitlejad Moskva poole, et seal rääkida Vladimir Putiniga, kuna väidetavalt teda kaitseministeeriumis ei kuulatud. Üldiselt paistab praegu nii, et järjekordne enne erioperatsioonis osalenu, kellel mõistus on paigast ära läinud, otsustas niimoodi endale tähelepanu tõmmata. Minu arvates pole see midagi enamat. Aga verelaste rahulolematus kasvab siiski, seda tuleb tunnistada. Kütusekriis Venemaal laieneb jätkuvalt. 26. juuni seisuga on ametlikud kütusemüügi piirangud kogu piirkonnas kehtestatud juba 32 Venemaa Föderatsiooni subjektis ja okupeeritud Ukraina aladel. Kui arvestada kohalikke piiranguid, näiteks üksikutes linnades, rajoonides või asulates, siis kehtivad ametlikud piirangud juba 43 piirkonnas ja okupeeritud aladel.
Kokku on registreeritud nii ametlikud kui ka mitteametlikud kütusemüügipiirangud vähemalt 83 piirkonnas ja okupeeritud Ukraina aladel. Tegelikult pole Venemaal peaaegu ühtegi piirkonda, mida kütusekriis poleks puudutanud. Kõige levinumad piirangud on kütusemüügi keeld kanistritesse ning limiit 20 liitrit bensiini või 80 liitrit diislikütust ühe auto kohta. Lisaks on mitmes piirkonnas kehtestatud veokitele limiit 200 liitrit diislikütust maanteede ääres ning mõned piirkonnad on kehtestanud prioriteetse varustamise riigiasutustele, põllumajandusettevõtetele ja kriitilisele taristule. Kõige hullem on kütuseolukord okupeeritud Ukraina aladel. Krimmis ja Sevastoopolis kehtib täielik kütusemüügi keeld tavakodanikele. Okupeeritud Donetski oblastis puudub bensiin paljudes tanklates. Siil, kus seda on, müüakse korraga mitte rohkem kui 20 liitrit ühele inimesele. Kütuse müük kanistritesse on keelatud, diisel antakse spetsiaalsete talongide alusel ainult eriteenistustele. Okupeeritud Luhanski oblastis müüakse samuti korraga mitte rohkem kui 20 liitrit bensiin ühele inimesele. Okupeeritud Zaporižžja oblasti osas kehtib piirang. Ühel tankimisel võib võtta kuni 50 liitrit kütust. Okupeeritud Hersoni oblasti osas väljastatakse kütust talongide alusel. Sellest on krooniline puudus ning tarnete katkestused põhjustavad ühistranspordi seiskumise. Ja teate, mis on kogu selle olukorra juures kõige naljakam? Praktiliselt ükski Venemaa piirkondlikest juhtidest ei nimeta kriisi põhjuseks Ukraina rünnakuid naftatöötlemistehastele ja naftabaasidele. Selle asemel seletavad kubernerid ja Venemaa piirkondade valitsused toimuvat, tsiteerin, logistika ümberkorraldamise, tarnemarsruutide muutmise, kõrge hooajalise nõudluse või panevad kogu vastutuse tanklakettide endi peale. Nad ütlevad, et just tanklad ise on süüdi, see on nende enda süü. Ja paradoksaalsel kombel usub enamik venelasi seda jama tõesti. Nad näevad rünnakuid naftatöötlemistehaste vastu, aga ütlevad, see on lihtsalt logistika häiritud, see on lihtsalt selline hooaeg, suvi, sellepärast kõik ostavad bensiini, sellepärast ongi defitsiit. Ei, ärge arvake, et see on sellepärast, et Ukraina droonid põletavad naftatöötlemistehased maatasa. Ja siin on teile huvitav statistika. Vene väljaanne Kommersant arvutas Venemaa Föderatsiooni kaitseministeeriumi aruannete põhjal välja, et alates 2026 aasta algusest on Ukraina relvajõud saatnud Venemaa territooriumile ja annekteeritud Krimmi ligi 40 000 drooni. Venemaa Föderatsiooni kaitseministeeriumi igapäevaste kokkuvõtete kohaselt on jaanuarist juunini õhutõrjejõudude poolt kinni püütud ja hävitatud üle 39 000 Ukraina drooni. Keskmiselt on see umbes 6006 ja juba mittetäieliku juuni jooksul on see näitaja jõudnud peaaegu 10 000 droonini. Viimastel kuudel on Ukraina jõud keskendunud naftataristu ründamisele, mis on toonud kaasa tõsised tagajärjed Venemaa kütuseturule. Ja nagu Reuters viitab tööstuse allikatele, mitme suure naftatöötlemistehase, sealhulgas Moskva ja Daneko, seiskumine juunis viis autokütuse tootmise vähenemiseni 25 võrra võrreldes eelmise aasta juuniga. Praegu toodetakse Venemaal kokku kuni 85 000 tonni bensiini päevas, samas kui suvine tarbimine on vähemalt 110 000 tonni. See tähendab, et tootmine ei kata 20% nõudlusest. Aga tundub, et see on alles algus. Ukraina julgeolekuteenistus alustab võistlust päevast mõjutusoperatsiooni Venemaa vastu, et sundida sõda lõpetama. Sellest teatas Ukraina president Volodõmõr Zelenski. Riigipea rääkis SBU juhi Jevgeni Hmara aruande tulemustest kaugtoimivate sanktsioonide plaani, keskmise ulatusega sanktsioonide ja erioperatsioonide keskuse alfa tulemustest rindel. Edasi toon Ukraina presidendi tsitaadi. Kinnitasin julgeolekuteenistusele, SBU-le 40-päevase mõjutusoperatsiooni agressorriigi vastu, et sundida sõda lõpetama. Mitme kuu jooksul järjest on just SBU näidanud Ukraina positsioonide kaitsmisel rindel kõige kõrgemaid tulemusi tänu erinevat tüüpi droonidele. Erioperatsioonide keskus Alfa on juhtpositsioonil okupatsioonijõudude isikkoosseisu ja tehnika hävitamise tulemuste poolest.
Kuid sellises olukorras püüab Kreml avada uue rinde Valgevene territooriumilt. Volodõmõr Zelenski rääkis täna, et Valgevenes rajatakse sõjalist infrastruktuuri Ukraina piiri lähedale. Edasi tsiteerin Volodõmõr Zelenskid. Ukraina välisluureteenistuse juhi kohusetäitja Oleg Lugovski teatas, et Valgevenes viiakse läbi meetmeid, mille eesmärk on Ukraina vastase agressiooni võimaliku laiendamise ettevalmistamine, seda ilmse Venemaa mõju all. Ukraina piiri ääres Valgevenes lõpeb teede ja laskemoona ning kütuse ja määrdainete ladude infrastruktuuri ehitamine. Neil ei ole mingit muud eesmärki peale sõjalise. Jutt käib järgmistest piiriäärsetest suundadest. Kobrin Kovel, Ivanovo Manevitši, Luninets Sarnõ, Rečitsa Korosten, Homel Tšernigov. Teame, et Venemaa dokumentides kirjeldatakse seda just nimelt niinimetatud sõjalise erioperatsiooni ülesannete kontekstis. Ja Zelenski juhtis samuti tähelepanu sellele, et Valgevene on juba saanud Ukrainalt signaale sellise tegevuse kohta ja kõigi teiste nende koostöövormide kohta Venemaaga, mille eesmärk on sõda venitada või laiendada. Veel üks tsitaat. Valgevene teab, milliseid samme on tema poolt vaja rahu saavutamiseks. Valgevene poolt toimuva agressiooni piiritaristu arendamine tuleb peatada. Sammud, mis on suunatud deeskaleerimisele ja hävitamisele ning just Valgevene pool peab astuma rahu saavutamiseks vajalikud sammud. Ja just selle taustal teatas Valgevene piirivalvekomitee ning seejärel ka Valgevene diktaator Aleksandr Lukašenka ootamatult, et nad on valmis võimaldama Ukraina elanikele lihtsustatud pääsu Valgevene metsadesse, seente ja marjade korjamiseks. Kuid Ukraina riiklikus piirivalveteenistuses räägiti, et tõepoolest on Ukraina elanike piiriületamise praktika metsamarjade ja seente korjamiseks eksisteerinud juba aastaid. Aga see oli enne Venemaa täiemahulist sissetungi, mille käigus Vene väed sisenesid Ukrainasse, sealhulgas ka Valgevene territooriumilt. Alates 2022 aastast ei tööta ei statsionaarsed piiripunktid Valgevene Vabariigiga ega ka need lihtsustatud ületuskohad üldse mitte. Samuti tuletati seal meelde, et kogu Valgevene piir on tugevdatud miini- ja lõhkeaine tõketega. Ja üldiselt on piiritsooni sisenemiseks, seal viibimiseks, elamiseks või tööde tegemiseks vaja spetsiaalset luba. Seetõttu kõlavad Valgevene üleskutsed ukrainlastele minna piiriäärsetesse metsadesse, mis on tegelikult mineeritud, pigem provokatsiooni katsena. Aga Valgevene diktaator Aleksandr Lukašenka käitus selles olukorras täiesti valesti. Kas see on üllatav? Minsk ei kavatse liituda sõjategevusega Ukraina vastu. Sellest teatas Aleksandr Lukašenka kohtumisel Venemaa suursaadiku Boris Krõžloviga ja Moskva oblasti kuberneri Andrei Vorobjoviga. Ta tunnistas esmakordselt avalikult, et Kreml üritab tõepoolest Krõžlovi kaudu kallutada Valgevenet aktiivsemalt osalema sõjas Ukraina vastu. Ja nüüd avaldas video sellest vestlusest Telegrami kanal Pulpjervaga. See tähendab, et see on Lukašenka administratsiooni ametlik kanal. Ja on ilmselge, et nad avaldasid selle video meelega, et avalikult näidata, nagu oleks Lukašenka, vabandage väljenduse pärast, Grõzovile korvi andnud. Ja ütles, et ärge proovige meid veenda sõtta astuma Ukraina vastu. Ja huvitav on see, et Valgevene riiklik uudisteagentuur Belta täpsustas eraldi, et need Lukašenka sõnad olid suunatud just Venemaa suursaadikule Krõžlovile. Samal ajal ignoreerisid Vene propagandistid oma reportaažis seda fraasi lihtsalt. Lukašenka lisas, et ta on seda küsimust korduvalt arutanud Vladimir Putiniga ja korranud talle ühte ja sama. Valgevenelased ei taha ukrainlastega sõdida. Sõtta me ei pea sekkuma ja pole vaja meid siin survestada ega väita, et Boriss Vjatšeslavovitš korraldab protsessi, et meid sõtta tõmmata. Kuulake, me oleme Venemaa presidendiga seda teemat 1000 korda arutanud. Kuidas siin ukrainlaste vastu sõdida, kui teisel pool on peamiselt territoriaalkaitseväed? Kas me hakkame siis nende mehanisaatorite, lüpsjate ja töölispoiste pihta tulistama, kes ei taha valgevenelastega sõdida? Meie samuti ei taha ukrainlastega sõdida. Seetõttu on meie seisukoht, Andrei, et sa aru saaksid rahumeelne. Aga igas olukorras oleme me Venemaa kõrval.
me hindame seda väga kõrgelt, Aleksandr Grigorjevitš. teistmoodi ei saagi olla. Lähme asja juurde, meil pole sõda vaja. Meil on piisavad maad, meie majandus on piisav ja probleeme on ka küllalt. Seega mingit vastasseisu ei tule. Pole vaja siin tolmu üles keerutada. Ma ütlen seda selleks, et te mõistaksite minu seisukohta. Ma ei varja seda. Rahu ja ainult rahu. Tuletan ka siin meelde, et eelmisel päeval kirjutas Wall Street Journal, viidates endistele ja praegustele Venemaa ja Euroopa ametnikele, samuti Moskva survest Minskile. Väljaande andmetel on Venemaa aasta alguses peale püüdnud kasutada Valgevene territooriumi rünnakuteks Ukraina vastu ja hübriidoperatsioonideks NATO riikide vastu, ähvardades lõpetada rahalise toetuse. Allikate sõnul peab läbirääkimisi just seesama Grõzlov. Ja nüüd helistas Prantsusmaa president Emmanuel Macron mais isegi Lukašenkale, rääkis temaga 1,5 tundi ja hoiatas teda sõtta astumise eest. 19. juunil andis Volodõmõr Zelenski Lukašenkale nädal aega, et demonteerida Vene retranslaatorid, mis korrigeerivad lööke Ukraina linnade pihta, ähvardades nõude täitmata jätmise korral seda ise teha. Ja juba 24. juunil teatas Zelenski, et alates 22. juunist need retranslaatorid lõpetasid töö. See tähendab, et 3. päeval lülitas Lukašenka need siiski välja. Ja tundub, et Lukašenka käitubki praegu just nii, sest ta saab aru, kuhu kõik liigub. Ta ei öelnud seda niisama avalikult Grõzlovile näkku, et ärge suruge meid, et me astuksime juba avalikult sõtta Ukraina vastu. Asi on selles, et iga-aastasel NATO tippkohtumisel, mis toimub 7. ja 8. juulil Ankaras, valmistuvad Põhja-Atlandi alliansi riigid heaks kiitma 70 miljardi euro suuruse sõjalise abi eraldamist Ukrainale. Arvestades neid summasid on Ukraina kaitsekulutuste kogumaht, nii sisemised kui ka välised, umbes samal tasemel kui Venemaa omad. Vähemalt nende summadega, mille Moskva on selle aasta sõjalisse eelarvesse planeerinud. NATOs teatati, et vastavalt reeglitele kohustuvad NATO riigid andma Ukrainale sõjalist abi 70 miljardi euro ulatuses deklaratsiooni projekti kohaselt. Muide, USA selles programmis ei osale. 3 päeva tagasi allkirjastas Volodõmõr Zelenski seaduse, mille kohaselt ulatuvad sõjalistele eesmärkidele tehtavad eelarvekulud koos Euroopa Liidu laenuga rekordilise peaaegu 4,5 triljoni grivnani. See on peaaegu 100 miljardit dollarit. Kokku moodustab Ukraina selle aasta kogu sõjaline eelarve 178 miljardit dollarit. Ja nüüd võrdluseks ja paremaks mõistmiseks. Vene eelarves on kaitsekuludeks ette nähtud 12,93 triljonit rubla. See on umbes 170 miljardit dollarit praeguse kursi järgi. Veel kord, Ukrainal on 178 miljardit, Venemaal 170 miljardit. See tähendab, et nende näitajate poolest on Ukraina ja Venemaa võrdsed. Kas te oleksite suutnud seda ette kujutada enne täiemahulist sõda, mille raames Vladimir Putin kavatses Ukraina demilitariseerida? Ma arvan, et siin on tõesti, mille üle järele mõelda. Ja tegelikult ei oleks me eriti üllatunud, kui Vene okupandid tõesti hakkaksid mässama. Siin panen 3 punkti. Kirjutage oma arvamus ja järeldused selle video kommentaaridesse. Tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage vajutada meeldim nuppu. Kui soovite toetada selle YouTube'i kanali tööd, olen selle eest tänulik. Seda saab teha tehes annetuse ükskõik millise lingi või rekvisiitide kaudu, mis on selle video kirjelduses. Seal on muide ka link minu Telegrami kanalile Pitchi uudised. Sellele tellige samuti. Sellega on kõik, hoolitsege enda eest, kõigile head aega.